Haia, Jimmy dwi, hanesydd a YouTuber efo diddordeb mawr yn lle yn Gwerin Cymru. Ym Port Talbot, roedd pwll glo ym Morfa yn cyflogi dros 300 o ddynion a hogia am gyfnod ac yn codi tua 460 tunnall o lo i'r wyneb pob diwrnod. Mi oedd cloddio am lo yn swydd ofnadwy o beryglus am sawl reswm wrth gwrs, ond yn y Morfa mi oedd nwy o dan y ddaear yn broblam mawr iddyn nhw. Mae nwy yn medru tanio ac achosi ffrwydrada, a mi oedd hynny wedi digwydd o blaen yn y Morfa. Yn 1863, lladdwyd 30 o weithwyr, ac eto yn 1870, lladdwyd 38, ond yn anffodus, mi oedd waith i ddod. Ar y 10 o Fawrth 1890, roedd 250 o weithwyr o dan y ddaear pan rwygodd ffrwydrad drwy dwnelu'r pwll. Lladdwyd dros 80 o weithwyr, a mae ceir ffrau o dan y ddaear o hyd am nad oedd modd eu hachub nhw. Mor erchyll ydy hynny, mae be ddigwyddodd cyn y ffrwydrad, yr un mor ddiddorol a brawychus. Mi oedd ein cyn-deidiau ni yn rhoi coel mawr mewn rhag arwyddion, omens yn y Saesneg de. A todd trigolion Port Talbot ddim yn wahanol. Mae papura newydd y cyfnod yn llawn straeon, pobl oedd yn honni iddyn nhw gael eu rhybuddio fod trychineb ar ei ffordd. Oedd y gweithwyr wedi gweld a chlywed pethau. Pethau nath achosi rhai ohonyn nhw alw am archwiliad arbennig cyfrinachol bythefnos cyn y ffrwydrad. Ysbrydion, drychiolaetha, gafodd sawl ohonyn nhw freuddwydion drwg hefyd. Gwelwyd coloman wen yn hedfan uwch ben ceg y pwll. Arwydd oedd wedi cael ei weld cyn y ffrwydrad yn 1870 hefyd. Gwelodd rhai gi coch yn rhydag trwy'r twneli. Roedd synnau od i'w glywed hefyd. Sŵn drysa yn cau ac yn agor heb fod neb o'i gwmpas nhw, a sŵn y ddaear yn syrthio i gau'r twneli ymhell cyn i hynny ddigwydd go iawn. Roedd ysbrydion pobl o gwmpas hefyd yn ôl y gweithwyr. Gwelodd rhai dyn cyfarwydd yn crwydro o'r twneli, ac yna sylweddoli eu bod nhw wedi gweld dyn oedd wedi marw yn barod. Oedd o wedi dŵad yn ôl i'n byd ni i rybuddio ei ffrindiau, neu estyn croeso i'r ochr arall. Gwelodd eraill ddyn diarth yn y lifft i waelod y pit, ond pan stopiodd y lifft, fe nath o ddiflannu. Be sy'n drist ydy bod rhai o'r bobl gafodd eu lladd mond newydd ddod yn ôl i'r gwaith, ar ôl aros adra am ddyddiau, am eu bod nhw'n coelio'r arwyddion ac yn meddwl bod trychineb ar fin digwydd. Mae sôn fod rhai gweithwyr wedi gadael y pwll, nid ar achos y trychineb ei hun, ond am bod nhw'n teuru bod y lle'n llawn ysbrydion. Mewn byd lle mae perygl i rywun farw pob tro maen nhw'n mynd i'r gwaith, dim yn syndod fod marwolaeth yn rhan fawr o fywydau pobl, neu fod nhw'n ceisio creu synwyr o'r byd o'i gwmpas nhw.